Ыччат көрдөөх ырыата ыраах сиргэ дуорайдан, дойду мүөттээх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун Бүлүү долгуна хаһан да ханна да буоллаллар умнуохтара суоҕа Ньурбаларын. Кырдьыга даҕаны Николай Чуор хоһоонун тылларыгар сурулларын курдук Ньурба дьоно төрөөбүт дойдуларын хаһан да умнуохтара суоҕа. Уонна ааттата, сураҕырда, киэн тутта сылдьахтара. Оттон бүгүн биһиги Сатабыл биэри Ньурба улууһугар үлэлиибит. Ньурба сатабыллаах ыччатын бүгүҥҥү биэригэ болҕойон көрүҥ. Ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут күөх Ньурба улууһун килбиэр кинигэр тиийэбит. Ньурбаҕа тыа хаһаайыстыбатынан, артыы эргиэн эйгэтинэн уонна үгүс өттө өҥө оҥоруунан дьарыктаналлар. Эдэр дьон үлэлииригэр-хамныырыгар анаан условия олохтоон, саҥа компактнай диэн ааттаан учаастак тутан саҕалаабыттар. Манна судаарыстыба программаларынан тутуллубут саҥа дьиэлэр дьэндэспиттэр. Бу дьиэлэртэн сорҕотун Масстрой диэн тэрилтэ тутан таһаарбыт. Дьиэ тутуутунан, маһы таҥастыырынан дьарыктанар тэрилтэ саҥа ханапаакаламмат ньыманы тобулбут. Брус шиппастаах икки өттүттэн одновременно ис өттүттэн устуруустуур уонна тас өттүттэн выпуклай полусфера оҥорор. Маннык дьиэ ханапаакаламмат, ортотунан ленточнай пакляланар, тас өттүттэн эмиэ обшивкаламмат, буруус халыҥа 18 сантиметр. 18-18 сантиметрдаах бурууһунан оҥоһуллар. Тэрилтэ маһы бэйэтэ таҥастыыр. Пилорамаларыгар мас хайыттаран тутуу материалын бэлэмнээн таһаараллар. Бастаан утаа ыалга бэйэлэрин материалларынан дьиэ тутан биэрииттэн саҕалаабыттара, онтон тэрилтэ материалынан хааччыйар буолбута. Кэтэх дьиэттэн саҕалаан баран аны уопсай икки этээстээх элбэх квартиралаах дьиэлэргэ ылсыбыттар. Икки сыллааҕыта кылаатын түһэрэн холлоҕоһун таһаарбыттара. Ааспыт сайын устата ис бараанын оҥорон биирдии уонна иккилии хостоох аҕыс квартира бэлэм буолбут. Бу дьиэлэрбит билигин атыыга таххан тураллар. Биир хостоохпут чуордан квадратный, икки хостоохпут чуордан биэс чуордан алта квадрат. Дьиэлэрбит сыаналара 1 800 000, биир хостоохпут, икки хостоохпут 2 200 000. Дьиэлэрбит полностью благоустроенныйдар. Тугун барытын бэйэҕит оҥорон Ис отделкатын, тас үлэтин барытын бэйэбит оҥордубут. Икки сылынан бүтэрдибит диэххэ. Икки сезонна хайны тутуохтаах. Бу билигин биһиги төрдүн аҕыс квадратный метр иэннээх икки хостоох квартира киирэн турабыт. Бу квартира дьиэ бэйэтэ оттон маһынан тутуллубут уонна манна хас биирдии квартираны маһынан эпсэйдээбиттэр. Инньэ гынан мас сыттаах, олус үчүгэй киһи тыынарыгар салгыннаах диэн этиэххэ сөп. Оттон бэлиэтээн этэрэй буоллахха, бу дьиэни маннааҕы олохтоох уолаттар бэйэлэрэ иилээн-саҕалаан тутан, дьэндэтэн таһаарбыттар. Тыа сиригэр үлэ суох диэн олорбокко, дьиэ тутуутунан эмиэ төһө баҕар дьарыктаныахха сөп эбит. Биир өйдөөх-санаалаах үлэни-хамнаһы өрө тутар дьону түмэн, ким баҕар биригээдэтириниэн сөп. Кырдьыга да, мас стройдар бары эдэр дьон. Кэрэ көстүү, хаачыстыба туһугар үлэлиир буоланнар, хас биирдии үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанар. Үлэлиэххэ сөп, ыҥырабыттаҕына эдэр уолаттар киирин үлэлээн. Тэрилтэбит үксэ эдэр уолаттарынан үлэһиттэр бары эдэр уолаттар. Биригээдэ даҕаны сылдьааччылар, наемниктарбыт эмиэ эдэртэр. Вот, онон ыҥырабыт. Сандал саас кэлэн иһэр сибикитэ биллэн, күндү күн барахсан күлүмнүү сыдьаайар. Онтон бу муус оҥоһуктартан күлүм уота чаҕылыйан, сүргэни көтөҕөр. Ньурбаҕа бу курдук муус хаар оҥоһуктардаах сааскы чаҕыл күҥҥэ сыламныырга, чэбдик салгыҥҥа дьаарбайарга аналлаах сынньанар сир бастакытын оҥоһуллар. Бастакы аата бастакы, онон үлэни кыайыахтара, сатыахтара диэн өйдөбүлтэн мас стройдарга эрэммиттэр. Уолаттар бу манна ыйтан ордук үлэлээн, силигин ситэрэргэ күннэтэ дьулуһаллар. Бу комплексы эһиги туох санааттан хайдах оҥорон саҕалаатыгыт? Биһиги бу ледниковый период диэммит дьон сынньанар сирэ. Хааскы кэмҥэ дьон хайыан баҕарар, били сынньаныан баҕарар. Оҕолор хал оҕолор мэниктиир, ол кырылыыр сирдэрэ, котуохтуур, оонньуур сирдэрэ буолар. Идиэбиттэн онно буолар. Уонна туох тещин язык диэбит курдук. Тещин языкка ходилку буола, онно же эмиэ катоктар бааллар, горка баар, зорбин, катание на буране, биһиэнэ эмиэ оннук буолар. Биһи муус оҥоһуктарбытын Григорий Иванович өҥөлдьөттөн төрүттээх киһи. Эрдэттэн инник туохтарынан сылдьар муус оҥоһуктарынан дьарыгыраллар. Тас дойдуга тахханнар миэстэлэспит командалар. Эмми биһиги биир дойдулаахтарбыт. Биһи биир дойдулаахтарбыт. Оттон бу билин биһиги хаар оҥоһуктар Аха. Бу хаар оҥоһуктар бу буолла ледниковый период персонажтара мультигынан. Биһи парковый тиим ааты ледниковый период те. Так. Маны ол Григорий Иванович бригадата. Бу мууһунан оҥоһуллубут комплекска сиригэ ситтэҕинэ, оҥоһуллан бүттэҕинэ, аартыгынан киирэн Ньурба хайдах тэриллибитин, үөскээбитин историятын билиэххэ сөп. Холобура бу мууһунан чочуллуу панноҕа көрдөххө, Ньурбакаан туматтартан куотарга күһэллэн Бүлүү хотун эбэннэн куотан иһэрэ көстөр. Онтон бу диэки кэллэххэ аны кини төрөөбүт дойдутугар, сиригэр-уотугар төннөн үс бухатыыр уоланан хотун дьахтар буолан олорорун көрөбүт. Сыана бу маннык оҥорорго хайдаҕый элбэх сыраны сылбаны эрийэрэ буолара. Вложениебыт элбэх. Биһиги бу бастакы хаҥа хаҕалаатыбыт диэххэ, опытпыт улахан суох. Ньурбаа бу бастакы онун курдук буолар. Маннык тэрийээһин. Вот. Бэҕэ сыаҕа тиэрбэҕэ тиэринэ. Оннук курдук аха. Дьонтон ыйытан опыт ылан үөрэнэбит диye курдук. Бу сүрбэ да отуттаах иэннээх сиргэ манна каток булуохтаах. Барыта уонча сантиметр халыҥнаах мустанар, ол мууһу тоҥорорго 60 куб кэлэн уу кутуллуохтаах. Билигин холобура бу куту турар водовоз иэнэ 4 кубтаах. Маны таһынан дьон салгыҥҥа сылдьан оонньууругар квадроциклга, банааҥҥа таһылырыгар анал сир оҥорбуттар. Тохсунньу ыйтан саҕалаан күстээх үлэ оргуйар. Күн ахсын араас техника ньиргийэн бу сыырдары дьон иттэр аһыыр сирдэрин оҥорон силигин ситэриллэр. Горка Антон февраль таһалаабыт. Февраль бастыгыт таһалаан кэлэн бардыбыт. Бу үс, үс туохтаах буолар, детский, взрослый, уонна экстрим диye курдук буолар. Үрдүк 6 метра. Уһуна экстрим уһуна 4 метр болар. Буохтаах. Онтукпун хал быйдар. Муус тэргээһинэ хаалла. Онно бордюр дуутуга. Третий уже открытие уларды. Анан өс бүйдүрки. Бастыгы туған бу. Үчүгэй бу. Опыт тары үөр натары Сынамна барда үчүгэй бу. Үлен үлен таптыыр кии болан. А? Э, ыарахан бардым. Ыарахан чэпчэки диэбэккэ ылсан иһэбин. Эдэр дьон ыарахан чэпчэки диэбэккэ ылсан иһэбин диир тылларын истиэххэ олус үчүгэй. Онон дьэ кырдьык туох да үлэттэн куттаммат барыны бары кыайа-хото тутар дьон бииртэн биир үлэҕэ киирсэн ылсан иһэллэр. Бу тэрилтэ бастаан саҕалыырыгар бизнес-инкубаторга резидент быһыытынан киирбитэ. Оттон үс сыл иһигэр атаҕар туран билигин хайыы-үйэ Ньурба улууһугар киэҥник биллэр улахан тэрилтэ буола үүннэ. Мантан салгыы бизнес-инкубатор инники кэскиллэрин, Ньурба улууһун сайыннарыахтаах, салгыы иилиэхтээх-саҕалыахтаах дьону Ньурбатааҕы лицей бизнес-инкубаторын кытта билсиэҕиҥ. Россияҕа биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр Ньурба лицейэ бизнес-инкубаторы үлэлэтэр. Манна оҕолор үөрэхтэрин таһынан араас куруһуоктарга сылдьан сатабылларын чочуйаллар. Бу ахсыс кылаас кыргыттара туойунан уһаналларын таһынан фьюзинг диэн ньыманы баһылыы туппуттар. Фьюзинг диэн өстүөкүлэни ууллараллар. Специальный өстүөкүлэлэри туттабыт уонна стеклянные оҕуруолары. Ону уонна маннык холбоон оноһуктарын оҥоробут. Хайдах эбитий чэпчэки дуу ыарахан? Онтон ыарахан элбэх бириэмэни ылар. Туох буһана техника, витраж кене, ол иһин буолана билиҥҥи время актуальный буолар. Бу стекленнен украшение Таһа оноруохтаахпын. Ара бу тугунан техниканы. Хөбүлээтим да бары дьарыктанарга. Онтон ман дьарыктанарбын хөбүлээтим. Тоҕо диэтин ту интэриэһиргээбитим бастакы уочарат. Ону үлэ бырасыаһыгар үчүгэй баайда. Ону маны бэйэн айынан ороҕун. Онолунан тахсан иһэллэр. Отты бу билигин туох оҥороллоруҥуй? Билигин мин тойунан дьарыгардым. Уонна бу икки тох. Ону уже икки ону онордум. Бу буолана карандашница, чычах. Мен үс хайысханан үлэлиибин. Бастаан оттон үлэлии киирэрбэр мастерская кукол хайаабытым ыытан испитим. Ол биир сылдьаммын буоллаҕына ити Петр Александрович буоллаҕына гран хайаан сүүйэн туох фьюзинг үстүөкүлэлэр хайаабыта хакаастаабыппыт ол фьюзинг техникатын хайаабыппыт боруобалаан көрбүппүт үөрэтэн көрбүппүт онтон ол фьюзинг кружогун киллэрбиппит табыллыбытыгар туох туой интэриэһиргээн киирэн барбытым эмиэ били хаха иһэригэр буоллаҕына туой туоҕа дьарыга эмиэ хайаан эрэр били сайдан эрэр аха ону интэриэһиргээммин эмиэ хайыы охсоммун хантан туой булар хайдах туттулларын билэн интернеттэ хасыһаммын эмиэ бу кружок быһыытынан манна киллэрбитим оҕолор үһүрдээҕин сэҥээрэллэр туоҕу туойу ордук туойу хайыыллар уоллун кыстыын Манна оттон туох аһаатылыыбыт, били манна оҥороллор оҕолор тааһынан ити фьюзингмыт туоҕунан хайыыбыт. Онно өссө били бу куклабытын хайыахтаахпыт били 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 чэпчэки соҕус туохтар сувенир курдуктары хайааммыт били элбэх оҕолору хырдыннаран былааннаахпыт. Туга эрэ этиэх кэпсиэх курдук уоттаах хараҕынан көрөн турар куукулалары тохсус класс сүрүнээччитэ Аделина Антонова оҥорбут. Бу үлэтинэн араас элбэх куонкурустарга да, научнай-практическай конференцияларга да ситиһилээхтик кыттыбыт. Аделина маны таһынан өссө уус кыһатыгар эмиэ дьарыктанар эбит. Араас выставкаларга кыттыбытым. Ата хаамы улаханым диэн Таганрогка всероссийскай конкурска кыттыбытым. Онно бастакы степеннээх буолбутум. Куклабынан. Онно бу соторутааҕыта Junior Skills всероссийскай тохо эмиэ кыттыбытым. Онно үһүс миэстэ буолбутум. Бу маны эн бэйэҥ оҥордуҥ да? Туону кэпсээри бу хайдах оҥордугун? Оттон бастаан учууталбын кытта образтарын толкуйдуубут. Хайдах куукула сарайдарын, хайдах туттан туралларын иин. Ол кэнниттэн каркас ылабыт. Уонна төһө ростаах буоларын иин көрөммүт. Ол онон уже полистиролунан туох пропорцияларын оҥоробут киһи туун курдук. Оттон папье-машинанан биһэбит, били киһи этин курдук буоларыгар. Оттон это барта папье-маше буолар. От хаамый бу полимерный глина илиитэ буолар, сырайа уонна атаҕа буолар. Хырайын оттон хаамый главное мимикатын таараатыыбыт, пропорциятын түбэһэн. Илиилэрин эмиэ каркас оҥорон хайыыбыт. Оттон бүтэһигэр таҥаһын, баттаҕын, хараҕын иһин уруһуйдуубут акриловай красканы. Олох дьиҥнээх көрөн турар кыыс курдук итини хайдах хатаан таһараҕыный? Оттон оҥоролорун онно төбөбөр хайдах хайдах көрүөхтээҕин, хайдах сарайданарын үөрэн турар дуу, долгуйар дуу иһин курдук оҥорон. Оччо ис туругун эмиэ биэрэр булан биэриигэр. Оттон оҥорбутум. Бу бумбота уна туярмако бу быһаҕа барты чочуйуллубут онно үлэҕэ бэлэм хаҥкадырынна. Бэйэм оҥордум Ой. Аха. Маны барытын бэйэм оҥорбутум. Дики батас, муна тыя. Хэттис класстан хаалаабытым. Мастерская кукол диэн хадьуутум. Эх, кузнечное дело диэн хадьуутум. Олонна учууталбын оҥорбуппут. Кини онно көмөлөһөрүтэ. Өйдөтөрүүнэтэ хайдах буоларын, маннык хайдары көрдөххөнө тэҥҥин буолар диэн. Аны. Бастаан кытарар кытараллар, оттон оххоҕун, оттон эмиэ кытартара уонна бу быһах форматын таһаарыах хардылҕайын. Оттон чочуйаҕын. Ото чочуйан баран били хэп форматын булан бараҥҥын хатардаҕын. Хатартаххына ол оннук өҥнөнөр. Оттон эмиэ чочуйаҕын. Бу алаама оҕус, оттон булар бичик. Били кинигэни маннык оҥорбутум, тойтахханы били оҕолор кинигэни аахтахтарын төбөлөрө өбөх баайы туох уже образ көстөн кэлэр дии. Ол мен бу хайдах көрөрбүнэн ол кинигэттэн таххан иһэр курдук оҥорбутум. Бу алаама оҕус үчүгэй киһи кубулуйан олорорун көрдөрбүтүм. Оттон булар бичик хэбиккиилэрэ аһатылыыр били туоттан. Уонна бу шамильный кукла. Ол бу барыта атаҕыттан төһө дылы полимерная глина хамсыыр. Бу кыталыккон оҥорбутум. Билигин бу биһиги Ньурбатааҕы лицей тимиринэн уһанар мастерскайга киирдибит. Манна үлэ-хамнас күөстэ үргүйэр. Бүгүн биһиэхэ учуутал, уһуйааччы Николай Михайлович Иванов кэпсиэҕин. Николай Михайлович, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Биһи буоллаҕына бу оҕолорбутун дьарыктыы сылдьабыт ити тимиргэ. Билигин буоллаҕына бу кыыс Ото тимирдэрбитин диэн биһи буоллаҕына холобур свалкатын диир хүрээ буолуо, окунан баран төһө хабарна хомойу холобур курдук бу билигин ити копалкаларынан дьарыктанабыт основнойунан это хаамай хүрүммүт ол буолар ха. Онно холобур клапаннары туһаныахпытын сөп, арааһынай бодуоктары, ресторалары, биһиэхэ хайдах баарынан буолуо диэбэт Ону холобур мин оҕолорго булана бу маннык бу хаҕаланыыта оонньоон бу копалка киэнэ буолар бу. Онтон бу тапталлан тапталлан бу кэллэ, бу кэллэ, онтон бу буолла, онтон бу кыына мас кыына, онтон буоллаҕына хаамай бүтэһик дьэ били бүтэр уһуга буолан манна буолар, уна маны тигээһинэ хаалла. Олор хас түһүмэҕий? Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, сэттэ түһүмэх буолар. Плюс ол эбии тугун ааҕан биэрдэххинэ тигээн. Холобур, бу ити сэттис кылаас үгүнэ сити тобоно болеша бу оҥорбуттуга бар бу холобур быһаҕа. Бу бу хахалы быһа оҥоро сити бу удьурҕай уктаах, бу крабу киинэн оҥоһуллубут сытыы баҕайы хатарыылаах, төннөрүүлээх быһах. Бу мантын кини эмиэ бу курдук тириилэн биэриэхтэ, уонна бу кыракый баҕа били кыратык үһүлэргэ диэн, түүлээҕи үһүлэргэ диэн ааттаан бу манан оҥоро сылдьар. Ата мен манна корокка дьон бэйэм хака быһаҕын оҥоробун. Уонна хака быһахтарын оҥорон атыылыыбын. Атыылаабытын? Атыылаабытым. Хайдах эбитий ыарахан да? Ата ыарахан үөрэнэххэ чэпчэки. А так ыарахан бэйэтэ ыарахан оҥорорго. Или оҥоһунан оҥоробун сөбүлүүм бэйэ. Ону оҥоробун олус сөбүлүүбүн. Бу билигин тугу оҥороҕун? Ата мин билин хака быһаҕын оҥоро сылдьабын. Бу хака быһах уже онус онуһум ахсааны. Мен билигин уже биитин тардааҕыбыт. Бастаан кытардаҕын биитин тардааҕыбыт. Маны таһынан туттар тэриллэр оҥороллор. Анньыылары, сүгэлэри оҥорон нэһилиэнньэҕэ атыылаан харчы киллэринэллэр. Ол үбүнэн уһаналларыгар анаан туһаныллар тэриллэрин атыылаһаллар. Оҕолор оҥоһуктара туһаҕа тахсан, дьон махталын ылаллар. Сиэктиллэр арааһына үлэлииллэр этэ Аха ол курдук буолан билигин это гаджеттар смартфон ити компьютер тиэх бэтте. Онтон били такыратык тэйитэ хатыыр биһи. Наһаа күнү бу олорботуннар. Ол холобур бу олор буоллаҕына бу Уйгуна Иванова сэттис класс, эмиэ икки биир класс үөрэнэллэр. Ону буоллаҕына кинилэри биһиги араһына ырыа отой сылдьаллар, спорт өттүнэн эҥин барытынан холобур биһиги туохпут ити оскуолабыт итинтинэн күүстээх холобур аҥаардас үөрэҕэр диэн буолбатах эбии үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ биһиги наһаа күүскэ үлэлиир холобур. Оттон нэдиэлэҕэ биир деген сылдьабын. Оттон били оттон ити уроктар бутин бэйэтэ бэйэлэрэ биир да буолар буолар, но бэм после уроков иһин кэлэн мына занятиялыыбын бэм. Тугун хөбүлүүгүнүй? Оттон мин бэйэм бу быһах оҥорор буолун игин хөбүлүүбүн бэйэм хөбүлүү сылдьабын. Билигин бу хака быһаҕын оҥоро сылдьабын. Баан бастаан мин чочуйдум. Оттон чочуйбутун кэннэ хатардабыт бу арыыга. Онтон хатар хатарбыппытын кэннэ эмиэ иккистээн чочуйабыт. Кылабачыйар дылы, маннык буолар дылы. Оттол кэнниттэн төннөрөбүт. Ото төннөрдөхпүтүнэ плитаҕа төннөрөбүт. Онно плитаҕа. Оччоҕуна аны обычный фиолетовый иин өҥ буолуохтаах. Оттон ол төннөрбүтүн кэннэ эмиэ бүтэһигинэн чочуйабыт. Эмиэ манна кылабачыйар дылы. Николай Иванович маһынан уһанарга эмиэ уһуйар. Уолаттар үөрэх кэннэ тута мастарыскыйга киирэн оҥоһуктарын чочуйбутунан, мастарын кыспытынан бараллар. Оскуола оҕолоро диэтэххэ олус да үчүгэйдик, тупсаҕайдык оҥороллорун көрөн сөхтүм. Идэһин араарыыны оҥороллорун. Композиция буолтар. Композиция буоллана ол үлэбин үлэбэр бусту үлэбэр мин аппын тыытымаҥ ахытын кытары көсө тутура буолтам. Чүчээски. Э, он ему бэйэм туспа композиция. Айдын да? Бэйэҥ толкуйдаан айдын да? Это учитель тэҥ толкуйдаан уруһуйдаан. Билигин уччай ким диэни аты? Күһүн көрсүй. Күһүн көрсүй. Манна автоделы уонна бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ резьба по кости уонна комбинированный ювелирное дело диэн ыытабыт. Манна дьэ бу кулуһапка төһө бохоо дьэри тугу үөрэтэҕитий? Бу кружокка миэхэ аҕыс оҕо. Это биир, биир кылаастан аҕыс оҕо киирэр, а так уопсайа 16 оҕо буолар. Уонна оттон бу бастаан хаҕылыллары кинилэр бу ынах муоһуттан хаҕылыллар. Оттон биһиэхэ пока баар материалбыт маннык холобура. Хубудук боростуой сүөһү муоһун ыланнар да маннык. Бу холобура бэйэтин дьиҥнээх тугун ыраастаан гынан хубудук полировкалаан да аҕалан бараллар. Бу, бу муос кэнниттэн уже тайах муоһар кирэллэр. Уонна ол онно дьэ комбинированно диэн именно бу тимири лапчааннары ыныйын уган дьэ бу тимиртэн прокаттааннар ити киргэтэн ситэрэн биэрэллэр. Тимирин эмиэ хайыбыт эти? Ити тимирбит тимири буллаҕына хайыбыт биһиги үксүн хаччынан уонна хокуобайы ону прокаттааммыт биһиги оҥоробут. Ол материалбыт оттон, конечно, бу курдук материалларбыт сыаналаах бай, онно мээнэ киһи булбат. Ол иһин основной мин ороскуолка ыытар туохпун материалбыт үксэ хаччыта. Килэ уонна хокуобай ону прокаттаан баранна дьон оҥоробут. Дьэ, киһи сатабыла диэн бүппэт эбит. Бары да дьоҕурдаахтара, талааннаахтара киһини сөхтөрөр. Оскуола саҕаттан бу курдук арааһы оҥорорго үөрэнэн сатабылы сайыннаран тахсаллара олус үчүгэй. Кэлин бу оҕолор үлэһит да буоллахтарына, иллэҥ кэмнэригэр сөбүлүүр дьарыктаах дьон буолуохтара. Кинилэр олохторун оҥостоллоругар маҥнайгы олук уурулуннаҕа.